Abana bari mu buruhuko bw'ici bagizwe n'umugwi w'abatarenze imyaka 14 hamwe n'umugwi w'abatarenze imyaka 16 nibo bariko barafashwa kwiga urukino rw'amaboko rwa basketball. Abo bana bagizwe n'ababa basanzwe bazi gukina urwo rukino hamwe n'abagitangura kwiga gukina urwo rukino. Urumva tugirisha encadrement zibiri zitandukanye, abo ku Toyota igikungu bamwe n'abantu basanzwe baza bataca kimwe bazi, n'abasanzwe babizi. Abatabizi tukabigisha kuva hasi gushika kuduga, hama ababizi tugaca tu renforça ivyo bazi, tukagerageza tukabereka les fondamentaux. Naho kuri parquet n'abasanzwe babizi rero tugerageza tukabigisha le jeu collectif, le basketball en général, ibiranga ba basketball kuva ni base, donc les fondamentaux, que ce soit les fondamentaux offensifs cyangwa défensifs, même na jeu collectif. Nubwo bakiri bato, abo bana bafise amahangiro akomeye bipfuza gushikako. Naye mfise intumbero yo kuja gukina muri NBA. Nshaka kuja muri NBA ninakura. Abo bana bagizwe n'abakora imyimenyerezo ku kibuga ca Toyota co mu Gikungu hamwe no ku kibuga ca parquet bahanura bagenzi babo bishinga ibiyaruramutwe n'amarigara guhurumbira inkino, bakavavanura n'izo ngeso mbi. Akamo batera ni uko boza bakagenda nabo nyene bakagira siporo, bagakina basket, bakanakina n'izindi nkino nyamba bumva bazishaka, hanyuma bakareka kuja mu ivyo biyaruramutwe baja mu bintu vy'amarigara. Nk'uko bishikirizwa n'umwe mu bamenyereza b'abo bana, ngo hari ruhande yo kubigisha gukina urukino rwa basketball, ngo arabigisha n'ukuntu bashobora kubana neza na bagenzi babo bafite imico itandukanye. Shimirimana Christian amenyesha kandi ko abana bazokwigenza neza kurusha abandi bazoronka akaryo ko kuja mu mashuri y'umupira w'amaboko canke mu migwi abo bamenyereza basanzwe babarizwamo. Ni nayo ntumbero nyamukuru tuba dufise, kuko benshi urumva turagira encadrement gusa muri vacances ya grande vacances, hama batashe iwabo basket wabigishije ikaba itakaye. Rero hanini gukuramo les meilleurs, hama tukagerageza tugaca tuba orienta mu yandi ma academy canke ma club, umuntu agaca basuiva mu ma club tuba turimwo atandukanye. Iki gikorwa co gufasha abana bari mu buruhuko catunganijwe n'umugwi w'abamenyereza ba basketball kikaba kigiye kuza kiraba buri mwaka.